Kardom, adap keme kardom. Lapen aphrangsi neli laso channel kelangver atum aphan neli suri suri akardom pajirlo. Kardom. Pini neli laso alam arjan keselam pen kevan ke lahelo, isi ining ke-oi asonsi dolo jo, laso alam aputhaksi neli asap o ningje ingtungte ta ningje nangkok ason mane ining alo alam ma chepaklang, ingtungdun ma chepaklang ra hedi. Athema non kedamtang election alam, arni dingklui alam lo jo. Kedamtang election Karbi Anglong pen kehaidun sita topmost lo, Assam angbong pen topmost pusi ke leader atum nangthanlo, CM Tuliram Ronghang sir atum nangthanlo. La-an angbong pen bang itum la Karbi Anglong North Cachar pen bang throk MLA do. Sita inut ta ministry longdunde pusi ning ke-oi. Lasi bang chethan ho, Tuliram Ronghang pen, sir Tuliram Ronghang pen Himanta Biswa Sarma ke korte te asonsi chinghonpik pen Karbi akhei aphan ninghonpik pusi chethan than he. Sita pini theklong abang ke Karbi aphan atum aphan abang ke ithusi ikangsirji aphansi akam klemchot. Athak bang bang sarsa palamthe athak ke horpang, horlang horpo aning aludan nokso pu. Laso alam ke langdam pute la Himanta Biswa Sarma henlo. Si hako pen ke la HAD minister pu abang ke bang aphan pekpe pin lake reservation si neli tinbom. Sita pini BJP nangkehai pen thu ke lake itum an van bang nangthide asonsi bang khelok si kecholo. Ta kedamtang ko-an arni ke HAD minister Karbi atum si chelongbom. Si kopi apot ma labangso bom. Bang hala Assam along Bihari atum ke MLA bang phlivet do. Bang phlivet inut long. Te Karbi atum bang throk. Ba hala NC Hills aphan le than ade sita Karbi te bang pho do. Pi apotlo longle. HAD minister ke longle mati. Lalo he ison abang ke. Lasi kopi apot ma labangso abang ke question chu kedamtang abang ke to BJP hai mira ra ma longledetlo pule he. Sita non abang ke, non abang ke sir Tuliram Ronghang kechepaduk, keklem kechepaduk, BJP aphan keklem kechepaduk ko-an lone. Lasi ako kehaidun thos tame all Assam pen ta danglo topmost percentage ke-ongnei pusi pu, lasi longnei ma pu pi apotsi longledet ma. Lake isi Karbi akhei aphan ke therak meme alam. Neli chethekdam long ke la non Assam along doprong an akhei abang ke akilun nei kepaphi nei akhei pusi angthek klangdak neli chinidam ateng te. Hello, don atum, lasi laso alam arjan neli ta ining alo mathabom sita in chahai si neli ningje plutlo. Alo, kardom, chokche neli do-an ta chida sir ne ho, kardom dei.